Khulumkha jotono tei waisa chini ani channel o. Oi, don't disturb. Iko naidi chwng, borok kwbangma se. Chwng tabuk chini surprise tongo. Eh, dara? We have surprise. Dohi, say something. Sadi, kun saya? We have, where? Sadi o, direct. Amo haya ko bai, that's a surprise. Surprise hingka khe tam sai rijana. One hairstyle naidi. We're gonna Oh no! You can't tell like that. I'm gonna tell you the name of the car. Amo olo cut khlai rwsidi. I'm not gonna tell you the name of So nai tongdi, chwng tabuk thanglai tongo, kaisa surprise tongo, nirokno phunuknai. Tabuk tik tik sra sa tongkheno nuknai. Yeah. Guys, so we officially made it to the location. Yo, no, you have to be more louder. Sir, हम पहुंच गया। So we officially made it to the location, but I'm not gonna tell you where we are. Oh, good, good. So chwng tabuk location no sok phaila ha. Ko. Yeah, don't show them. Anda an loge tongo ko. Yang tongo, yang bai bo tongo. Yang dara, yang bachi bachi hi hongran channel o. Hello. So finally chwng ta location sok phai ha. Dei. So surprise is coming. Very, very soon. Yeah, soon. Guys. Guys, in Yeah. Sadi do. Hey, sadi. Sadi, guys, what? Subscribe khaidi hin sadi, like khaidi. Like, subscribe to his like, channel. Subscribe. Whose channel? Whose Like and subscribe to his channel. Yes, thank you. Tang tang. Nita bell icon no. And search for my channel and like and subscribe in that channel also. Yes, yes, yes. Tell your channel name. Nin channel. Black Spunky. Huh? What is it? Black Spunky. Bono jene Spunky no. So finally, chwng le nokha lai laha. Cameraman rok. Cameraman bo. Lemon skuri hapan chini oro, lemon rok, nakra rok. Buko nakra. Narwkha bokhorok nai toknai seng tini. Chwng hi photo puja lage cameraman ho. So, tabok location sok phailama tabok chwng nailaigra. Bahai bahai wngnai, toma toma wngnai, nirok nai tongdi. Tei phunuknai twlwk twlwk khe. Belai big surprise. Tabok to surprise no. Nwng kam sugo. Tabok hingko, tabok surprise. Tabok surprise tongo he. Ule surprise is, ule he. Chini car, Tipra People Foundation ni first sponsor, sponsor by Tipra People Foundation chini Da Dinesh. Chini basui, chini second director Tipra People Foundation ni. Boni yak se busa kotok kugoro jaga ni bo dara ni se. Yeah, come here, come. I want to tell you, but you know what car is this? Then comment down below. Oh yes, comment down below. So, chwng tabuk erai thangnai. Come, come here, so, chwng formalities rok je khaijaknai tongkho. So, bono khaimani bagwi tabuk thanglai tongo. Chini Tipra People Foundation ni first car, je Tiprasa rok phainai rok, Tiprasa rok hachal ni phainai rok to hor rogo phano problem wngo. So, boni bagwi no dara o problem solve khainai hino bo omo gari sponsor khainai, donate khainai he khaimani. So, tabuk le formalities rok khailaigrana. Omo le hi tel ka gari se, don't open. Tel ka gari se. Sido. Olei. Asol basi. This is our madam, second director of Tripura People Foundation. Formalities tabok. Hey guys, come. This is our Yeah, wait. Yeah. Champ. Guys, I'm also doing a video here. Okay. Where, where? Come on, guys. I'm gonna show you the future. Abo gari, kirijasal gari phunuknai phano. So this, What is it? This is the AC. You want AC. Okay, okay. You will become salesman now? So this one will put like this. Get inside. Hey, Kasari. And this is the Okay. Gear. It's a gear. Is it automatic? No. Don't touch that much. See, security is coming. And this one. Huh? Parking switch. This is kind of like a Don't do it. Don't break it. Later on, you don't do it. Come, come, come. Hey, come on, guys. Yeah, come on, guys. You have to be louder. Right? You have to be louder so that. Guys, Yes? You have to come to the other side of the car. So, yang diking paper ni samung khai tongo hwnkhe chwng yang diking hai time pass vlog khailai tongo rasnai. Paper documentation rok to phunukliya. Okay, sit, get inside. Now open. Omo tama? What is it? Open. Open and close. Open and lock. Oh my God. Yeah. And what is it? People don't know what is it. This is for Window. Okay, sit. You are going to become a driver now. Can you see? Wait, the other side door is Would you be able to see the road? Hey, look. I can see the road now. Can you see the road? I don't think so. I can reach it. But with a Suzuki van, I can drive a Suzuki van. Yeah, you can drive a Suzuki van. Yeah. This one is Suzuki van, no? No, this is Suzuki car. Yeah, this one is Suzuki, Maruti Suzuki. I think that this is espresso. But So, lei, he? Dara basi borok. Guys, Chini Tipra People Foundation ni team rok oro phai tong ha. Guys, come. Hey, Yeah. The door is not closed. Tabok bo, tabok hi chini Krijusal bo salesman wngnai phu gari ni, Maruti ni. So, yeah. So, do sai khna di, kisa kaham kaham sai khna di ta nwng phal. No, no, no. Come, come, come. Come here. Come here, come here, come here, come here. I will teach you how to become a salesman. You have to convince the other person. This is the window. Yeah, window and you know how comfortable, comfortness is there. You have to explain all that. This guy has come to see the. Yeah, come here. Let me close this window. No need to close. No need, no need. Only for the front. You have to. So bo tabuk phal phunuknai phu, bahai khe gari phalnai. Dohi phalwi phunuk di. Mane nwng omo gari bwswk kaham bo sai khna di ta. I will tell you something, guys. Yeah. So, for the window to open only in the front. In the back is easy to open the window. In the front is not easy. Oh. First have to on the car and you can open the window in the front. Is it window is easy to open? Huh? Is this easy? See, it looks very easy for now. This one is easy, but in the front is not that easy. Oh, okay, okay. Come check out some. Okay, let's check out this one. Let's check out this one. How is it? See this one. This one. Shh. How about this van? This one, you have to climb here. Okay, we'll not sell anymore. Hey, come on, see this. So this is amazing. O ko bota wheel guri re phunuknai pho. Wow, wow. Yes. Yeah. It got locked. It got locked. Come, come. We'll not play with car anymore. Indicators. Yeah, what is it? What is it? People don't know. Hey, this is called indicator. Indicator. Yeah. Yeah. What is it called? What is it called? And this is the horns. Right? Huh? And this is the horns. Pop, pop. So finally, tabok documentation pai ha. Chini gari kwtal ni bagwi. Hingke tabok le yani gari tabok twlang laini ha. So, finally tabok je Tiprasa rok Bangalore phainai hinkhe jodi nirok hor kuthukma rok khe phaila ha hinkhe chwngno sahoma ha chini oro car tongo tabuk. Reserve nahadi. Hai phano rang le kisa charge ma khailainai. Petrol rok da nangnai ble. Magnang tong ya khana. Hai phano hor kuthukma rogo bui problem wngla ha rok. Hai khe ba Tripura ni phaila ha hinkhe chawi thangnai ble. Haini bagwi se tabuk dara bo omo investment khainai hinwi uansugo. Iko. Come, come, come. So hi dara bai basui tabok. Dara bai basui tabok first. Dere, basui bo tang di ba. Ri tang de. Sokhlai ma hanam le. Photo bujaknai borok bo. Vishnu, ಬಾಯಿಲಿ ಕರಿತಿದ್ದೀನಿ ತಾನೆ, ಅಂಕಿತಾ. Hinkhe. ಬಾಯಿಲಿ. ನಿಂತ್ಕೋ ಬಾಯಿಲಿ. Borok photo bujaknai. Borok mwkhang bwskango tongo hangkhe se. ಏಯ್, ಸ್ವಲ್ಪ ಹಿಂದೆ ಹೋಗು ಇನ್ನು. ಎಲ್ಲರೂ ಬರಬೇಕು. So borok photo kulaigra pho. Chwng khe ungklogo. Soklaina ha. Dere, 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 dere. Basui. Finally we got. Dara nwng ta gari kwtal ni bahai bwkha rok sagra di. Bwkha? Ani bwkha always no tongthokjak. Always no bindas. Tin bindas. To basui no swnglagra do basui nwng sagra di. Tam sanai ang. Bwkha bahai disco dance wngjak de tam bo sadi ta. Sanani bwkha. You come this side, I know. Yeah, yeah, stand here. It's you want to take it. Sabi bo finally yapha laijak ha. Credential se sek nagra ya tabo. Done. Do he on khai, on khai do kam. Three. Give me the key, Baba. Give me Bono, bono on khai di first. Do. Petrol. Wah. Oh. Tikla sir khabla sana. So finally ta gari kwtal. Chwng kalai naigra nai ha. Of the tana. So finally chini oro gari kwtal. Chini Tipra People Foundation ni ko chalok no haba hei dara chalok chok da. Ang bo chalok rwngya sing to hablai. ऐसा नहीं चलेगा, ठोक देगा तो नहीं होगा। Yang khe basui driver. Lady driver. O drive khaisnai. Yang khe cameraman. U turn लेना इधर लेके। Follow me. Follow me. Hey. Boro oro jaga de. Oh, music system rok kwrwi khona. Digital screen khe banai. Aman baga alada charge na, kini na kota. So tabok finally chwng tabok gari twiwi, gari kwtal twiwi tabok nok thanglainai. Main road. Oh, what happened? What? Tell me what? Mega City gana ya, bye. So finally tabok chwng sok phailai ha. Finally sok phailai ha. Gari kwtal. Oh, kwtal no hinda. Yang khe da John. Bo naising tongkha, bo lengjak, chwngno naisingwi.